Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин дьаһалтата хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программаҕа киирсэн күүстээх үлэни ыытар. Бу күннэргэ ити программа чэрчитинэн икки таас дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Мүрү нэһилиэгин олохтоохторугар бүгүн үөрүүлээх күн. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программанан тутуллубут 32 уонна 16 квартиралаах дьиэлэр хаһаайыттара үөрүүлээх быһыыга-майгыга күлүүстэрин туттулар. Бу Мүрү нэһилиэгэ 12 сылга бу программа киирбит, киирбит бу дьиэлэрбит реестрдэрэ барыта түмүктэннэ диэххэ наада. Ол иһин билигин бу программа икки уочарата 18 сылтан үлэлиэхтээх диэн турар. Ол иһин ол оннуттан бэлэмнэнии үлэтин хамнаһын бу икки сыл иһигэр биһи үлэлиэхтээхпит. Үйэлэрин саастарын тухары мас уопсай, онтон кэлин олох да хаарбах туруктаах дьиэлэргэ олорбут дьон саҥа таас дьиэҕэ көһөр үөрүүлэннилэр. Благоустройство аҥын киирэн эрэрэ маннык бу туох сиргэ наһаа үчүгэй ди кырдьаҕас саастаах дьоннор кырдьар хааска абыраны этилэр була. Иккис квартира хаһаайката Розалия Каемова кырдьар сааһыгар таас дьиэҕэ квартираламмытын астына дуоһуйа көрдөрөр. Бу мин дьиэм. Бу саҥа көһөн эрэбин. Хаҥа ньиэмэллэр ыламмын ону таҥнара сылдьабын. Прихожай эҥин, кухоннай, хомуот, өссө спаньер кэлиэ. Уонна бу сибэккилэрбин эҥин аҕаллым кыралаан бүгүн көһө сылдьабын. Бу курдук төрдүн аҕа сыл дьиэлэригэр көһөн олохторун булунан эрэллэр. Онтон сотору кэминэн эмиэ бу программанан дьэндэйбит 18 квартиралаах таас дьиэ үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.